Na bosonan ku ta promové i hasi uso di media pa promové i enaltesé e balor di solidaridat i fraternidat kompartí. Sí, bèrdat. Tabatin den solamente 3 luna nos a registrá, imaginá bo, 90 persona. Den tur sentido di palabra, sí. Ayuda espiritual, sikológiko, material, riba tereno humanitario. I esei ta e tarea di Caritas komo respuesta di anunsio di evangelio di nos Iglesia Katóliko. I danki di antemano na tur esnan ku un kurason solidario di bon samaritano ta yuda i ta sigui yuda i kontribuí pa bienestar di esnan mas den nesesidat di nos komunidat di Boneiru i Caritas ta na mundu henter. Anto, papiando di mundu henter, nos ta kòrda tambe aya aki, Caritas a para ketu riba un problemátika mundial, esta e trafikashon di hende, anto e manera kon ta trata personanan migrante ku ta bini i move rònt mundu. Konta nos un tiki di esei tambe. Sí, bèrdat. Esei ta un realidat ku ningun di nos tin algun, i sorry, dispensa, tin sea na nivel gubernamental o lokal o kuakuta, tin biaha nos ke tapa solo ku dede. I esei no ta posibel. E realidat migratorio ta fruta di hopi kos ku ta pasando den diferente kaminda i nos no ta skapa. Den realidat migratorio ya nos ta konstatá hopi hopi irregularidat, entre otro, abuso den tur sentido di palabra pa ku migrantenan, trafikashon di hende, parti di ku nan ta buska refugio pasobra nan no por biba den nan pais i tambe parti di ya indokumentá, irregular ku nos ta yama, pero ku no pasobra djis nan tabata kier sali for di nan tera, laga tur kos para un banda, djis pa turismo o divershon, no. Mi ta kere ku e realidat aki mester di nos tur un para ketu, reflehá, reflekshoná kiko realmente ta pasando i di ki manera nos por yuda kontribuí pa e kos aki no sigui. E Klamor ta e pastoral di mobilidat humano ku ta atendé pa defendé kontra abuso laboral, abuso di parti migratorio, pero tambe kontra trata di persona. Red Klamor ta diferente instansia di Iglesia Katóliko, manera Caritas, ONG i otro pastoralnan sosial, nan ta bini huntu i huntu nos ta purba buska lineamentu di solushon pa purba di mira kiko nos por hasi, den tur sentido di palabra, pa defendé nan i mantené nan dignidat i nan derecho komo persona.